Oras madita di hawa kamanami nanami selama hari Minggu madita saluna. Bahado kamanginang beritata sehat do tahe. Napos dorohanami ibagasan hai pasok kita saluna. Bo kita marsaor dohor aka keluarga ta memuji Tuhani manangion hatana memuji debata di bagasan parsaurata di minggu sadarion. Damang dok dainang nang ma alani pandemi virus corona gabi mangabati parsorat tarap dok debata lam tapasol diri tu debata lam tagugo martangi yang tu debata asa diliok kita hai pasol tujulanon mangadopi akka nama saon alani madamang dok dainang di minggu tasadarion hatan itu hatta barita nauli imana marujahan sian Job bidu 42 ayat pitu rodi ayat 17 doh topik ni minggu ta baulilihon aka hasomalan darenggan boy mara aka manginang tazahan nongan ayat ni turpuki hurian itu hatta gurang dohita nungain namar napunahon dongan adong hata namar dok jika teman banyak maka ale-ale manang sahabat belum tentu banyak. Nang dohonon na ale-ale sahabat pasti terbatas. Terbatas do. Ale mulu dongan gudang date. Ala nima mulupe adong aka ale-aleta, mulupe adong sahabat ta. Nabudu kita kamanginang do nesida tukar pikiran bercerita mangiru pangurupion atik boha aluk sirupanna boy sian materi manang boy sian aka pikiran manang pendapat alaidang sude aka boy ale-alei nasarupa pandangatta pangatusota tentang sesuatu hal tarlumubi manungain natede iturupukon ima si Job angdo ale-alena tuluma natarida diturupukon ale-alena ima si Elipas si Bildad doho si Sopar damang dok daenang ditiki ngoluna ditiki area nasional pak do natulun mardongan doho si Job bahkan si Job pena dengan do parsauranna doho natulun ale kesetiaan ni aka ale-ale boidu tarida ditiki ro parsorion molo dialami akadonganna. Apakah dia ditinggalkan atau apakah dia tetap dirangkul? Disima hataridaan ni akka parsauran manang par ale-aleoni. Halak batak ya do mandok songonon. Iya dongan tangis tang piga ale dongan mekel gudang do. Manang buru si balik na boy do nota gudang dongan mekel do gudang alai dongan tangis dang piga. Dongan teide ma buharu sebenarnya ale-ale ni si Ayupon manang si Jopon tetap ibana patuduhon para ale-aleonna. Mulu penak kaningan adong hal yang tidak bisa sama-sama dimengerti dia mai taringok tu penderitaan na pinasah ni debata tu si Job. Na tulu dongan naon ale-ale naon marpangatusion taringok tu si taonon molo masih taonon jolma jala pola songono bahatna manang pola songonon posina pangatuson nasida alani dosa do. Jadi al nomor dosa do di nasi Job gabe ro'uhu manitibana. Na padua hon boiru musi alani dosanya nakonna gabe manginona tu si Job. Pangatusir na songoni berbeda dona songon na dipahami ni si Job. Ido pola juk rohana mengidak kadunganna. Ala memang pangatusion taringok tu si taonon nia dia dopini si Job dan ale dulsana ala iboto ibana bahwa Tuhan sudah mengerti iboto debatano jalan pasok bun debata. Marsiho di ibana. Damang dok dainang ternyata arong do akadongat tapi dang na selalu mendukung kita bahkan boy do HP kan akadongan na jonok tu hita pena
gabi menggojap kita. Boy las gabi medabu kita. Nah kaningan ujian untuk ale-ale na burju ima ditiki masa si taonon dia akan ada di lebunta. Jala mangalehon pengurupion molo perlu dihita. Nungain alani burju ni ale-ale ni si jobdo di pasah manakin tarengot tu si taonon pangatusion nasida tarengot tu si taonon ni didok nasida iya si taonon ni alani dosa. Gawe dok di mata dona madok si Elipas diturupukon nungatung marsi gor-gor rimasu mida ho dohot mida analim si dua halaki haidang hata sitong di bawahmu taringok dua. Artina pangatusion ni akasi taono ni ternyata melenceng dang alani dosana. Memang dang dia tusine sida taringok tu na pinamasa ni dewata. Damang dok dainang boy dohonota bahwa ma dohon alang somangat tusi. Alai gawe adong do dampak na tunesida ima gawe tarimas dewata. Udah itu hatta molu teide turpukon adong topik ta ima paululihon akka hasomalan neringgan boydo berengotai ima na berjolo akka hasomalan dir neringgan si ayu mardongan marale-ale dohot tul dongan nai masih memberikan semangat mulu penakingan salah mengalim pangatusion. Na kedua hon akka neringgan son hasomalan ima ditiki na disuruh ni dewata si Elipas laho membuat pelean si tutungon laho manguras ala ni dosa nasida di ulohon nasida dona di oloi si Elipas dona doho dongan nai patu pahoni ima sada nakaningan akka hasomalan nedenggan hauduhon di rohana tu dewata doho didok musia diturupukon dung di patu pasong noni la horo dongan na manopot si Job alani pangalasion na nasalai didok diturupukon ala hata dang hata sitong di pasahat gabe lahor na sida mangido songon bahasa yang ngainon minta maaf tu si Job jala gabe marpamuati do roh hari Jehovah Tunisia. Itu merupakan kebaikan akka hasomalan neringgan nekon si patureota. Kita mau minta maaf ketika salah, na peluahon ikon oleh kita mengoreksi diri kita ketika kita bersalah. Tang nagai mersigul-gul kita, manang tetap mengatakan bahwa saya benar, tidak. Namangi manusia kamanginang nanang si tetap si paulilota nama sa ditikion mariti turupukon ima bohado na si Job nama na tetap oleh bana manang nyakon ale-alena mengudihon ale-alena mulu penaking salah ibana salah don nyandong anda netuli ala ni pangatison na sotikos ala yang go si Job mulu penga dia dialami imanak ni si tauroni ale olo ibana manang nyakon akka ale-alenai asa boy na sida diudihon dewata jala merpemuati rohan dewata tudongan nai. Mungkin dah dia ke posisi songon malu tarpatu pani jolma. Ketika dia tersakiti jarang dona jolma manangyakon akan musuna. Jarang dona jolma patu pahon dengan tu musuna. Bahkan dia berpikiran dan bahkan dia berniat supaya dia selamanya menjadi musuh. Jalan mungkin raboy lo asih mati mahina. Marang sotung gawe arong yang masih dais pinu paruh tu pinu parna. Tolan asing alanya kasih tahunan mungkin nasahat di ibarat. Alai diturpukon itulah dipauli musena akka hasomalan neringgan. Ima manangyakon akka musutta. Damang dok dainang tadado tutu namardongan maraleale natul halaki mau diturpukon si Bildad si Sopar dok si Elipas. Dung dipatu panak kaningan ima pasahaton pelean si tutungon manguras
doh lau na sida mangapuli si Job gabe tarida do muse akka pasaoran na ringgani ido akka manginang nanaing si batu do honotta gabe dapot akka pasu-pasu dona akka las niroha dona terlumobi ma si Job ala ibana pena dang gabe di piakkon ibana di ngoluna jala dang gabe miat di rohana akajut ni roha tu donganna na tuli mul pina kaningan tetak dohon nami karena salah pemahaman tentang penderitaan yang Tuhan berikan. Damo kamanami na nami hita pena naing matotong songoni bo hita mangida takas akasi taunon nasahat tu hita bahwa Tuhan mengerti persoalan hidup kita, bahwa Tuhan tidak membiarkan kita dia kasih tahu nota di bereng dewata do manang bohano ngasih tahu nota alai bohano hita boy masih hohot songo si Jobi sudah akartan habis sudah nakani akan adong di bana sudah alai terpasu-pasu manguluni si Job muse ala porsia ibana tu debata ala si tetap ibana kaningan pasahatun dirina tu debata ada penyerahan diri secara total kepada Tuhan sehingga Tuhan bertindak dan mengembalikan kembali kehidupan si Job dohot dengan dan bahkan lebih sian na soma damang dok dainang rakmahita paulilihon akka hasomalan na dengan gurang do akka hasomalan ale belum tentu dengan alai nungainon akka hasomalan diturpukon tahangul uhum unang tahangul uhum bihasomalan mulu musuh tetak musuh jala musuhku ikut dohok domar musi anakku i hasomalan nasuding gadui sonari ta pauli lima akka hasomalan naringgan nungarokian lam tapadinggam anggo na taboto nasalilingon taholongi akka alaletta taholongi dongata alai bohado songo si cupon maka holongi ale-alena na marsuguni roha manang naso mangalehon dukungan positif tu si Job sian pribadi tara suguru rohata cibana ale bohado bo si Job mengampuni mereka dan mendoakan mereka damang dok dainang di tasaluna adong dopena naing pasahaton diturpukot tu hita song berita naudi penderitaan yang kita alami iku boy dohnota bukan karena dosa kita alai adong na pinasah di bata tu hita laho manguji haposyapta jalan nungain di ida di bata do hita terlumu bima di virus corona nah sekarang ini sebagai pandemi diuji do hita boharo hita marsi ho tu di bata molo pe hita ikon gabe ke mago akka pekerjata mago akka lapangan pekerjata mago akka sinamota ale boharo hita nungai diuji marsi ho tu di bata ai di bata totong do manari honguluta porsiama hita kamanginang molo marsi ho tu di bata mar lipat gada paula kona do tu hita muse tetaplah masih ho tu di bata Tuhan memberkati. Shalom.